Merhaba dostlar. 3 haftalık bir zamanın ardından yine karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Erkan abi. Şu an telefonda onunla sesle konuştuğum için yayına pek sesi gelemeyecek. Erkan abi bizim 162 ittifakının lideri arkadaşlar. 162'nin lideri. Buradan Erkan abiye hoş geldin diyorum. O da yorumlardan artık hoş bulduk yazar. Bugün arkadaşlar Saint Louis çekeceğiz. Saint Louis'in Belisarius kompundaki etkisini eskiye göre yenisi ona bakacağız. Eski meta ile yeni metayı karşılaştıracağız. Meta olacak şekilde fark yaratacak mı? Bunu gözlemleyeceğiz. Peki içerikte neler var? Hemen içerik hakkında bilgi vereyim. Belisarius, Saint Louis, Ahsoka, Elizabeth arkadaşlar. Bunların hepsini deneyeceğiz. Daha sonra videonun ilerleyen kısımlarında ise Ramses birliğini deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdiden keyifli seyirler arkadaşlar. Hemen bir Saint Louis'i tanıtalım. Öndeki konu şeklindeki alanda bulunan en fazla 3 düşmana strateji hasarı verir. Hasar oranı %330. %30 ihtimalle düşman birliklerine 3 saniyede güçsüz düşürme uygular. Ve aldıkları strateji hasarını da 9 saniyede %5 strateji bonuslu artırır. Savaşa girdiğinde 100 ilk öfke verir. Şu an hesaplamam ne kadar doğru bilmiyorum ama teçhizatlarımız falan yok üzerimizde. Deneme yapıyoruz. PvP denemesi bildiğiniz üzere. Ama eğer bana bir Saint Louis'in sizdeki stratejisini söylerseniz yorumlarda ben size kaç tane 9 saniye boyunca yüzde kaç strateji hasarını artıracağını söylerim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yorumlarda bekliyorum. Bu arada beğeni atmayı unutmayın. Kanala abone olursanız sevinirim. Onu da bir hatırlatayım baştan. İmzaya bakalım hemen. Düşman birliğine strateji hasarı verir. %240. Tamam. Düşman birimlerini %85 değerinin altına düşerse bu becerinin hasarı %20 artar ki bu kolay bir iş. Yani kısa sürede hasar artacağı belli. Saint Louis'in hasarı %15 strateji bonuslu artar demiş. Güzel kumandan böyle baktığın zaman yani imzası, kumandan imzası olarak çok güzel abi. Saint Louis kumandan olarak görev yaptığında senin birliğinin bir sonraki kahramanı yani Belisarius %10 ilave hasar verir. O da strateji bonuslu. Yani ben bu var ya bu strateji bonuslara bayılıyorum abi. Adamın her şeyi strateji bonuslu. İlave, ilave, ilave. Yani fazlanın fazlası. Gerçekten güzel kahraman. Etkisini birazdan hep beraber göreceğiz. Birliğinin canı %70 değerinin altına düştüğünde alınan hasarı %15 azaltır. Yani bir bu kalmış. Strateji bonuslu olmayan. Keşke bu da olsaymış. Bu arada ben size erkenden bir ek bilgi vereyim. Konfüçyüs valisinden sonra sıradaki vali arkadaşlar Menes valisi olma ihtimali çok yüksek. Bunu da şimdiden söyleyeyim yani tarihe not düşeyim. Düşman birliğine strateji hasar verir. %220. Strateji bonuslu. Düşman birimleri %50 değerinin altına düşünce ek bir strateji hasarı daha verir. O da %80. Tatlı. Hasar üstüne hasar. Tabii ki bu beceriyi alıyoruz. Yanına da arkadaşlar neyi alacağız? Strateji ustasının ihsanı. Kahramanın strateji hasarını %30, imza aktif becerilerini etkileşim ihtimalini %15 artırır. Bu beceri zaten olmazsa olmaz. Bizim için önemli olan imzayı tetiklemesi ve hasarımızı artırması. Şimdi gelelim PvP kısmına. Erkan abi de şu an standart eski usul Belisarius seti var. Bizde ise Louis, Belisarius, Elizabeth var arkadaşlar. Şimdi 3 tane bu şekilde açacağız. Ben sonra şey değiştireceğim. Elizabeth yerine Ahsoka'yı koyacağım. 3 tane de o şekilde açacağız arkadaşlar. 3 Elizabeth'li, 3 Ahsoka'lı. Kumandan becerilerini kendi atacak. Biz basmayacağız. Şu an için 68, 80, 64, 80, 24 fark var. Benimki niye hasar vurmuyor sana? Aynı vurdu. Beceriler etkileşmedi orada bayağı gördün mü? Bayağı bak. Orada bizimkilerin becerileri etkinleşmedi. Seninkiler etkinleşti. Fark kapatmıştı ama şu an 40K falan bir fark attı. 30K ile bitirdi. Rapora bakıyoruz. Şimdi şeyler birbirine yakın ama arada şey farkları var.
Farklar ufak tefek de olsa var. Şuradan bakalım. Harmanların o şekilde. 38'e 35. 3 milyonluk bir birlik farkı var. O da nereden geliyordur? Temalardan geliyordur. 585, 543. Totalde arkadaşlar 42 milyon bir 42 %42'lik bir strateji puanı farkı var. Bu savunmaya da yansıyacaktır. Can olarak aynı. Bu arada unutmayalım hani ben 30K ile kestim. 30K farkla kestim arkadaşlar. Ve stratejilere bakar mısınız? 812 tamam bunu deniyoruz. O ayrı bir şey. 805, 786, 750. Mesela Belisarius 805 karşısı 785. Elizabeth 786, bunun 756. Arada burada 30 strateji fark var. 20 strateji fark var. 158, 300. Tamam. İkinci deneme arkadaşlar. İkinci denemedeyiz. Yani arada 3 milyon birlik farkı var. Benim birliğim karşıdan 3 milyon daha fazla. Stajyerim daha fazla. Ama şu etki var ya yani aslında ya Soundlist doğru çalışmıyor e, ya da Asokan'ın imzası gerçekten Rıdvan'la beraber dediğimiz gibi çok güçlü. Burada kesildim. Gördüğünüz üzere. Karşıdan güçlü olduğum halde kesildim. Üçüncü deneme için yola çıktık. Ne kadar üstün olursam olayım Ahsoka'nın imzasının yani tetikleme ihtimali %30 ile %40'ların arasında. Bu sizin şeyinize bağlı. Ahsoka'ya koyduğunuz strateji ve kudrete işte bildiğiniz yani tesis teknoloji güçlerinize falan bağlı. Yani mesela benimki bir tur iki tur es geçerken kendisinde belki karşıda Ahsoka sayesinde es geçmeyecek. Öyle durumlar da var. Bu tamamen yani ikinci vuruşun tetikleme ihtimalleriyle alakalı. Şu ana kadar 3 raporda Saint önde. En iyi raporda şu anki rapordu. Kaç kayla kesti? 48 kayla kesti. Burada arkadaşlar bozgun aradık 14 kayla. Şunlara bakmayalım arkadaşlar. Ben asker sayısını yanlış çıkartmıştım orada. Takılmayın oraya. Burada 48 kayla kestik. Burada 14 kayla kesildik. Burada 59 bu değil. Pardon. Şu. Burada 33 kayla kestik. Yani bir stabil olması lazım. Şu bozgunu ben anlayamıyorum. Şu bozgun ikinci duruşların tetiklenme ihtimali. Yani detaylı bakacak olursak rapora. Burada aynen Ahsoka 24K vurmuş yani beğenmediğimiz kahraman. Ayrıntılara bakıyoruz hemen. 18, 19, 9, 12. Karşı daha fazla vurmuş. Fark ettiniz mi orada? Ahsoka'nın imzasının tetiklenme olayı. Ne diyordu? Kumandanın imza ikinci vuruş becerisi etkinleşme ihtimalini %6 kudret ve strateji bonuslu artırır diyor. Hani boş haliyle hesaplayalım arkadaşlar. Boş haliyle hesaplayayım ben size. Hesap makinesini çıkarttım. Belki görürsünüz görmezsiniz bilmiyorum ama şu an mesela Ahsoka'nın 712.7 kudreti 569 stratejisi var. Bunlar topluyorum. Çarpı 0.003 çarpı 6 artı 6. %29 bak boş haliyle mücevhersiz yani haliyle arkadaşlar %29 tikleme veriyor. İhtimali veriyor. %29. Bende kaç var? %35.
%64. Yani boş haliyle arkadaşlar Belisarius'tan Ahsokalı Belisarius'un %64 imza tetiklenme olayı var. Bir tur daha bu şekilde deneyeceğim. Sonra bir de Ahsoka'yı deneyeceğim burada. Burada Ahsoka'yı deneyeceğiz arkadaşlar. 158, 300 birliğimizi çıkartıyoruz. Bu şekildeki son denememizdi bu dizilimle. Vay be. Yani ben şu şekilde olacağını tahmin etmiyordum. Aslında Ahsoka'yı küçümsemiyorum ama yeni nesil bir kahramanın şu şekilde kalacağını düşünmüyorum. Böyle çok ağam şamda çalışmamazlık, yani yapacağını da düşünmüyorum aslında çalışmamazlık. Ee, belki arkadan bufflarlar ama hayal kırıklığı abi. Eskinin fendi yeniyi yendi diyelim. Hemen. Abi sen değiştirme. Sen öyle kal. Ben buraya bir Ahsoka koyuyorum. Ahsoka'mıza şöyle bakalım. Boş mu? Bomboş. Elisarius boş. Sideways boş arkadaşlar. Şimdi aranızda hani yüzüksüz yenir mi? Artık eskisi gibi falan falan değil diyeceksiniz ama alakası yok abi. Karşıda da yüzük yok. Bende de yüzük yok. Yani öyle düşünün. Şu anda arkadaşlar Asuka ile deniyoruz. Ben açıkçası Elizabeth'te çok memnun kalmadım. Yapmaya değer mi? Yapmaya değmez. Açık konuşuyorum. Kesinlikle Saint Louis'i mızrak için şu an benim görüşüm bu şekilde yapmaya değmez. Elizabeth ve Asuka ile oynayanlar için. Abi kumandan becerisine basmıyorsun değil mi? Kendisi bassın. Abi şuna bak. Abi bu ne? Bu sefer daha kötü oldu. Abi bir şey diyeceğim. Bir bakayım senin raporuna şöyle. Senin askerler. Boş, boş, boş. 131K. Demesine bakıyorum 12, 10, 7'ye 4, 30 saniyede. Bir daha gel abi. Yani Saint-Louis Elizabeth'li bir yeniyor bir yeniliyor. Dengesiz. Tamam, yenme aralığı yüksek ama yeniliyor da kesiliyor da eski dizilime. Ahsoka'yı koydum. Elizabeth'i çıkarttım. Daha da kötü oldu. 98K farkla kesti. Burada da Elizabeth'in dönüştürme etkisine ve savunma etkisini net şekilde görüyoruz. Daha fazla uzatmaya gerek yok abi. Bir de Eskale deneyeceğim. Size bir şey göstermek için. Abi bir de böyle çıkalım. Bir daha gelirsen sevinirim. Kafa kafaya gidiyor. Kestik. Yani şu 24K'lık fark o 3 milyonluk artı stajı farkı. Eşit çarklarda. Yani bence beceri sayılarda eşittir hemen hemen. Bakacağız şimdi. Benimki bir tık yüksektir ama ölen asker sayıları arasında 700 fark var. 750 fark var. Hasarlara bakıyorsun 8K, 7K, 20K, 19K aynı. 123K, 144K yani aynı diyeceğiz. Yani kafa kafaya gitse böyle yani 1K 800 asker, 1000 asker, 1500 asker hani %100 eşit şartlar olsa bu şekilde olurdu. Biraz ondan daha fazla güçlü olduğum için eee, yani yakın güçlerdeyiz ama bir tık ondan fazla güçlü olduğum için hani kestim. Bak
15, 14, 15, 16 yani aynı. Görüyorsunuz. 41, 41, 87, 85, 3, 3. O da bir tane birkaç defa fazla attığım için. 12, 12, 3, 3, 4, 4. Abi söyleyecek bir söz yok. Şey için. Saint Louis için. Abi de Ramses'i deneyelim. Ben Belisarius'ta göreceğimi gördüm abi. Aa, yapmaya gerek yok. Yani bir kesiyorsun bir kesiliyorsun. Sana sağlıklı rapor vermiyor. Yani çok tuhaf, çok üzücü. Yani moralim bayağı bozuldu. Öyle böyle değil abi. Şimdi T7.9'lara deneyeceğiz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. T8 yiğit olarak kapalı ama basması kaldı. Yani arkası aynı. Birebir arkası sayılarına kadar aynı arkadaşlar. Birinde T8 açık, birinde T8 açık değil. O yüzden karşı tarafta 300K kadar T7 varmış. T7 koyduk. T7'ye T7 şu an savaşıyor. Teknoloji olarak aynı arkadaşlar. Kırmızı Üniversite kısmı birebir. Haberiniz olsun. Sadece şey bekliyor. Etkinlik bekliyor. Bir etkinlik geldiği zaman Yiğido T8'i açacak. Tıklaması kalmış yani. Ve kale tesisi falan olarak Yiğido'nun hesap Müton'un hesaptan daha üstün. Onu gördünüz. Hani diğer birlikte 3 milyon falan fark vardı. Statlarda fark vardı. Burada da keza aynı şekilde. Karşı taraftan 3 milyon üstünüm. Statlar aynı. Ama kafa kafaya gidiyor fark ettin mi abi? Evet, şeyi de basmıyorum. Kumandanı mı? Kumandanı bas abi. Ya, dedim ya bas diye bunlar diye. Hı. Dur iki tur daha deneyelim. Çok ilginç. Yine yapmaya değmez. Yine yapmaya değmez. Ondan üstünüm. Erkan abi kumandanına basmamış. Ben otomatik bastım. Arada 2 saniye falan fark oldu. O etki eder mi? Tabii ki etki eder. Çok etki eder hem de. Ama arada fark yine oldu. Yani Şalman seviyesinde bir kahraman diyebilirim şu an okçu için abi. Şalman'dan bir fark yok. Yani şu anki duruma aa falan diyecek bir şey yok arkadaşlar. 300 sezon kahramanı Şalman'la aynı sonucu veriyor. Ve karşı taraftan yani güç olarak bir tık öndeyim. Hemen fokus oldum abi. 158-300. Kumandana direkt bas abi. Kumandana ben önce bastım. Neden? Çünkü Şarman. Şarman orada bir tane imza atması demek. Benden daha hızlı öfkesinin dolması demek. Ve hasar çıktısı demek. Altmış üç K'ya 80K. 54'e 78, 52. Çok hızlı gidiyor gerçi. Hmm. Abi gördün mü farkı? Orada kumandanın becerilerini otomatik tıklamayla elle tıklama arasındaki farkı. Okçuda leşin leşi bir daha denemeye gerek yok. Saint Louis sınıfta kaldı. Saint Louis yapılır mı? Saint Louis yapılmaz. Düzenleme gelir mi? Gelebilir. Alın bu videoyu Katerina'nın gözüne gözüne sokun bu kesitlerini. Kırpın abi bu videonun bu kesimlerini kırpın. Adamların gözüne gözüne sokun. Hirus şu an arkadaşlar çok kötü. Grupta da denemeleri yapıyor. Grupta arkadaşlarımız aldı denemelerini yapıyor. Meydanda falan çok kötü. Saint Louis çok kötü. Roland orta şekerli. Yani Luis'le Hirus'a bakınca Roland şey yani nimet. Aslında güçlü değil ha. Bunlara göre biraz iyi. Roland da çalışmıyor. Vlad da çalışması lazım. Tamam çift TPS. Çift TPS gözüyle bakıyoruz biz kilosuyla da. Kahraman kısa savaşları sevmiyor. Yetenek seti çünkü o kısa savaşı sevmiyor. İkinci bir yenileme, ikinci bir hasar atma istiyor. Böyle sağlam. Savaş uzadıkça da gücü artırıyor. Yani e, dostlar bu şekilde sahipleyici gözlerinizle gördünüz. Siz değerlendirmesini yaparsınız. Benden bu kadar. Eleanor'dan umutluyum ama Eleanor videosu haftaya gelir. 5 yıldız yapacağız. Şu an çarkımızda 2000 çark çevirdiğimiz için arkadaşlar çark çeviremiyoruz. Madalyamız da kısıtlı. Eleanor kullanacağımız hesapta.
Bir de şimdiden söyleyeyim ben. Başkaları yaparsa amenna yapsınlar. Sorun değil. Sadece bilin diye söylüyorum. Eleanor çok güçlü bir kahraman ya arkadaşlar. Ramses'in kılıç kompunda mesela Scipio Lagertha çok etkili ediyordu. Hani bunu zaten biz yaydık dünyaya, bütün dünyaya. Biliyorsunuz beta'dayken. Şimdiden yeni meta olacak bir dizilim söylüyorum okçu için. Ramses, Confucius, Eleanor. Bekleyin abi. Haftaya bekleyin. Sizlerleyim bu kompla. Benden önce yaparlarsa yapsınlar, sorun değil, amenna, ama en iyisini, en detaylısını, en tahlillisini, en tahlillisini yine burada izleyeceksiniz. Benden dinleyeceksiniz. Fikirlerinizi yorumda ya da değişik VS'leri yorumlarda yazarsanız elimden geldiğince denemeye çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve kanala beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar bak, o kadar asker yaktık, bir beğeni hak ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.